allá van los patos. Allá van, los buscan. Yo no sé qué pasó, cuénteme un poquito. Si se van a esconder bajo los sillones. Yo que estaba pensando en la Paulina Gutiérrez, tranquilito mirando el Discovery pa' niños, porque Nicolás Santana me dijo en la semana que iban a dar un programa que de animación hablaba, y he pasado todo el tiempo viendo series infantiles, y esto que me hicieron choca con las series infantiles. Él fue, yo lo vi, él fue, yo lo vi. Buena aplaudir. Me quedé en la casa solo, estoy viendo tele solo. Suena el timbre y me asusto, me empujaron unos tipos. Yo que nunca he besado a la Paulina Gutiérrez, ni siquiera se sabe mi nombre, ya estoy en problemas. Ella almuerza con su abuela a 2 cuadras de mi casa. La he seguido desde lejos, ella no se ha dado cuenta. Y aquí están los pacos. Aquí están, me buscan. Yo no sé qué pasó, pero escondo algo. Y ese algo se esconde bajo los muebles. Se metieron sin permiso, los carabineros vieron. Uno me muestra su cara, es alumno del colegio. Parecen de 4º medio, yo recién estoy en 6º. Parecen de 4º medio, yo tirito por el miedo. Él fue, yo lo vi, él fue, yo lo vi. Claro, les quedaba cerca de mi casa. La pelea les quedaba cerca de mi casa. Claro, les quedaba cerca de mi casa. La pelea les quedaba cerca de mi casa.